Onye gotaete koiba, aye omoibi, genda ibera nyoko gose iso. Tiagocha koibera abanto nabarabwo bakorire omokia aiga etown kobeka ebiashara biabo, omong'ina okoonia chinyeni, omong'ina okoonia amatoke, inki okomoibera? Iga iga igoro obosongo na amaandamano twa expecteti abe ya amani, amaandamano amaya, abanto abana bakorwa Gen Z banyare gotoimokia korwa konyora ase abanto baraire. Amang'ana aria konyora togokwana mbono abana baria banyaretete boka abanyene. Naende totagete tobatebie ng'aki mbuya mono ase okonyareta. Omochando omonene oyorobeire ororo nori ng'a emekora emenge, emekora emenge yanyarete gosoa ase amaandamano aria, ekamanya ko gosaria amari y'abanto, oboibi bogakorekana. Na abasikari barigererete. Ribori nkoboria, abasikari nomwaenge ase abaibi aba? Ekiagera mpaka chiduka chiibire nomwarenge. Ebibago binge biachete iga iga bosongo mbiri bia bosongo iga, ebiarwete isiko gocha korwana ama. Entagete goteba iga, ntori gochi gwancherana monto onde bwensi kebago kende gionsi gosoa ase abana baria ekero bagokora amaandamano. Amaandamano aria ekero mwakorire, ntaete mbasabe mwensi, ekero gwakorire gwakorire, irana ase inonka. Onye gotaete koiba, aye omoibi, genda ibera nyoko gose iso. Tiagocha koibera abanto nabarabwo bakorire omokia aiga etown kobeka ebiashara biabo, omong'ina okoonia chinyeni, omong'ina okoonia amatoke, inki okomoibera? Ntaete nsabe abanto baminto. Aiga narorire abanto emerongo etato bachete Nyagitari iga, abare baumiete, abande bagaakwa amasasi, abande bagaakwa chinungu, abande bakabutorwa na amabati. Abanto emerongo ebere na babere nabo bare ewodi. Abanto batano batato mba mbatigetwe bakagenda nka. Abanto babere nkogenda bare theatre rero. Omong'ina oyomo orenge oibwatiraneti chiwiki sarasini na sita, oyio na omong'ina oisire konyora omwana. Nagetwe noarema, tokomosabera ng'a abwene bwango. Narorire bonsi, na omonto oyomo nere nasiretie obogima bwaye igoro. Engoteba ng'a abasikari baito, inwe abagusii mwensi, momaete ninwe morarende ecounty yaino. Tari basikari barache korenda ecounty eye korwa isiko. Ekero abasikari barenge abaibi iga abonchari, abanto ebaimogete bateba yaisanire. Bagaseria abaibi. Na bosongo eye, abanto abanyene nabo batenenete ekiagera abasikari nabo okonyora abande na abaibi bare. Abanto baito tiga torende Kisii yaito gose Gusii yaito nero yarenge yoka ecounty y'omorembe nonya ne chisegi ekero chikorwana kera omonto naye ngotama gocha nka igaa. Nkobasaba abanto baminto ande onsi ase more, mogendete amaandamano aino nyakore nomorembe. Abana baria bagokora amaandamano na abana abake, na abana baria abake ekero mogokora amaandamano manya ning'o more nere. Lakini esikisi iga iga twaigwanire na abarai iga iga, omweshimiwa Monyenye nere omo MCA o Kisii Central, omweshimiwa Duke nere o Kitutu Central, omweshimiwa Ibrahim nere oyo Bobaracho, chigwodi echio chionsi chigete etown twaigwananire. Nkorora tore ng'aki omorembe okoirana iga.